Welcome to my new vlogs. Pini nanglitum pen puthot chetong thulong apot ning charongpiklo. Tangte neli pini ke non anerlo pensi chengponlo ho. Non apor abangke 10:30 alo jo. Lasi pini abangke neli non anerlo aphan, piton nelitum hem aphan chotun ponpone ho, non anerlo an choji aphan, lasi nanglitum nanglangdunnon, neli pini pi pisi klem ma, lapen pi pisi tun ponpo ma, nanglitum nanglangdun ikbom oi, pini a-recipe ke thangta ave ho, sitame neli nangpaklang pon ikpo he, piton neli pini han chotun ponpone. Non abangke neli arni sopik mati di, amatsi non abangke limu aros chesor pon-i pu. Tangte nanglitum la nanglangdun bom tha. Non abang chethek-etlo jo, limu sitame ready lo, parke ready laplo, neli dak sor pon thupo. Abangke ingti sini sitame neli chethek pon laplo, titema sitame non abangke neli dak sor pon thupo. Non abangke neli lep pon thulo, lake hedi, nelitum hem alimu ho. Hem alimu pusi pini nelitum non abangke aros chesor pon thupo. Pipi dei. Wow, aros pipi. Sini jok pon thupo, sini samosi, parke samosi ni, parke abangke ingti lo. Abangke ingti lo ho, ingti ta samosi ni lo. Pai neli mix thupo. Oh, sor tang-etlo limu parke nonke kejun avelo jo, neli non abangke jun pon thupo pulo. Non abangke saki-etlo, non abang neli jun pon thupo, mane hedi, neli sakuni pen saki laplo. Parke kejun avelo jo. Non gorom din ke hedi, lason kejun hedi, mane pulo, e-ok aphan me-o. Hem alimu hedi, neli limu ason hi, chosor sor ho. Mane tang-etlo jo, parke nonke neli jun pon thupo pulo. Jun mesen, mane chini pen ingti si neli dak mix dun ho. Mane, limu hedi non la gorom din ni lason jun te ipo ingsam dop titi. Amatsi neli dak chosor ponlo. Tangte non abangke neli hedi, lason pulo han tun nam thupo. Neli pini pi pisi neli tun ponpone nanglitum nanglangdunnon, neli non tun nam thupo. Tangte mo ale chetong thulo na. Aphrangsi neli lake poha bonai pon lang pu. Neli non ke-en pon lake sangpher. Sangpher neli la langdung ponpo, neli la cham pon-etsi, neli nonke arnu thupo pulo. Non malomso pen, aphrangsi non neli laso lang apot aketer po hedi, veni vethom cham-et lang, ansi neli pakreng thupo, la chi-etpo, anparke alang pachiti-etpo hedi. Tangte non abangke neli la jira, birik, piyaj, bokbok sitame en ponlo, lapu abangke masala hormu lo, labangke garam masala, red chilli, tharmit sitame neli en ponlo, bokbok sitame ready laplo jo, tangte neli non bhaji ponpo. Anparke aphrangsi jira si jok aphrangpo, jira jokdetlote birik sitame jokdunpo, anparke piyaj sitame jokdunlo jo. Tangte non abangke neli arnu pon thulang, lapu mix pon thulang, anparke la pasekring, piyaj sekringlo pote hedi, neli bokbok sitame jokdun thupo, bokbok ta pamu kelep tang, bokbok sitame non jokdun thulo. La bokbok sitame jok-etlote, anparke lapu mix thupo. Malomso apor lapu arnu arnupo hedi, ansi neli masala hormu sitame jokdun thupo. Tangte non abangke neli masala hormu jokpo. Labangke garam masala jokdunlo. Anparke red chilli jokdunlo labangke. Labang ke tharmit lo, tharmit sitame neli jok-etlo, tangte lapu ingvui puthupo, pahoman-etpo mosla hormu, tangte non abang ke alomso diplupo, anparke bokbok ingjir lote neli, non abang bokbok ingjirlo, tangte neli sangpher sitame pakreng tang apot non jok-on thulo, tangte ako mix thunang lapu, lapu pamila-etpo hedi, tangte non abang ke mix laplo jo. Pare color sitame langme-olo jodi, krekphun nama hedi, pu ingvui soi ason lo. Lapu ingvui soi nai, mane kalite hedi, chonodakpo, ingjirlutpo, alang pachiti-et pakrengphun lote, lapu ingvui kroipo ho. Mane non abang ke ingvui phunlo, tangte chome-upo jodi. Limu sitame neli lep laplo jo, limu sitame aros asap o sordun thulang, limu asapso pu sordun lote hedi, ma asapso a-taste chomechet titi, asapso si jok cholo, bisi jok-o lote ako thordakpo mati di, tangte neli men-etlo la sangpher tun abang ke, non abang ke han apas tun pon thunang, labang ke musi tok pon thulo neli, musi kangthu ponji pu, ladak tharmit, kopulo, rosun kelok sitame neli jok-etlo, birik sitame neli jok pon-etlo, pini ke tharmit kecham pensi, tharmit kecham alu pensi neli ingthu ponpo pulo, tangte non abang ke tok-et pen neli kethong thulo. Tharmit kecham alu pen ingthu lote memphru odi, ajat ason sitame, ok kecham sitame, tharmit alu pen ingthu lote memphru-o. Non abang ke neli bor pon thupo pulo. La tharmit kecham alu penlo, tangte musi sitame bor-etlo, lapu abang ke tang-etlo, musi abang ke, non abang ke neli han pai tun pon thupo, labang ke chikung si en pon do, neli chikung lapen dal si tunji pu pini abang ke, lapu chikung sitame neli lang pen champo. Lang pen lapu cham-et ansi neli non abang ke, lapu abang ke dali sitame en ponlo. Dali abang ta nim pon thupo, anparke dali sitame uppo, dali up-et si neli bhaji pon thupo. Tangte non abang ke chikung han le bhaji pon lang thulonang, lapu abang ke piyaj pasek ponlo, aphrangsi ingti sitame jokdunlo. Garam masala tame jok-onlo, tharmit lo. Tangte non abang ke neli jira sitame jokdunlo jo. Anparke lapu tharmit, kopulo rosun kelok lapen hanso sitame neli jokdun-etlo. Anparke birik lo labang ke, birik rosa si neli en pon. Tangte non abang ke neli chikung sitame cham-et pen jok-on thulo. Anparke chikung hedi, lapu bhaji 5 minute abang neli lapu bi ponpo, ingvui ponpo, mane chikung sitame kecham hedi, lapu bhaji pon-et lote, anparke asap o pakreng phun ansi dali abang jok-on thunangpo, neli lapu ingvui ponbomlo. Chikung pen dali sitame ketun chomesen di. Non abang ke neli dali jok-on thulo jo. Dali jok-onlo, anparke ako ingvui thupo, mix thupo. Tangte kemenpo la tame arklok bomlo jo. Chikung pen dali ahan nanglitum kosonlo, neli ke nening hangpik, amatsi neli chotun ponlo, pini abang ke neli la-ansi men-etlo han abang ke jo. Han an sitame men laplo jo. Tangte pini ke neli la-ansi ington-ik kokpo, pini ke simple recipe lo. Next video le chetong thu-ik lonang ante, kadokave aphan sitame, bye bye.